Yeyo yogosemia abarimu na abana base chisukuru no mawakiri Tony Muturi nigonereso kirie na gusaba abarimu be chisukuru batware gikaro na borokiwa eriyo komanya emechando bagwetera eriyo gokeania emerero ase chisukuru. Tony Muturi kagukwana gwetire simi Nensoko TV nigaichaneire gusambwa we chisukuru che secondary area ya Nyanguge amone yakura ime ye county ya Nyamira aseboigo asemiria baiburi gukwanira abana babo litangani magega bataraikera abarimu. Nigo Tony Muturi asabirenga ewizara ye chisemi enyarakoba gekosonsora mangana yemerera se chisukuru kobwa kobeka chikomiti yechio agoteba chitarakonya kindi gyonsi. Samalieta nikongoro kwa Tony Muturi njino muwakili aende tiangere bageri gukwanira bakusiba minto bonsi kubwatakana na mangana yemerero yarorekanire ase chisukuru cheito nande bwango iga kurunga ketu abatu mangana kuruensemo ya utumishi academy nje mwiso ntwarora kuri ito ya Nyangoge nyanyari tukonya oranga edomitori ya Sambiru ebintu bya abana bange bikaya ande so kubokera ko igoro ne skuru ende akura kuro ali West Mugirango ne nyanyari hekoya igongo saba abana bari chisukuru bonsi abarimu n'abayibuli tubwate responsibility yokuigere linki ngaki abana baito bameta chisukuru cheito naende ekeronyo muchando no raroro gatori ngatukonyara oyoringoria asa abantu bana nyari gukwanirana naliyo twamanyaso muchando yore twaliya machibwa aya naliyo tonyora abana baito batwara libaga yo gukorora nga babwati solution buchasima muchando oyo banyara kusamba chisukuru naende genteke tangani nkeli tigamboli abana kero muri skuru muchando obeire bana n'abarimu babo batega su muchandole nakitari mutegete muchando yurigere n'abarimu nabarabu irakinga kikinene bategerera abana baitu tomanyanga nkiyo muchando obonorori nandi ngakimukonyara kuyo resolve naende ngwanira abayibuli ninu muri abarimu abatangani babana mubwate responsibility yokoranga ki abana abakorerwa mosikimi gosunkarali merememia ase waziri wizara ya gisemi lakini ntuko bolinkelinga task force cheito gose ko vile chikamati chikona kobeku china kulingolia mangana kokoreka na chisukuru nchirigo chachi akole merimo ya boronge ekiyagara chirinchiro konyochi abekuru kurumaga chialigereiri charosi report chiabo na report chine chingia so bali twachirigereiri na chibwena zako implemented na lichinyari ututangera emebosa kaneka kabunye yekere abire chisukuru usi waweke bo kanda kena ku wakinire bikoreka mnebiga byo gusamba kuimuke keboko tari solution uchaso muchando lyo asabana baito ngaki yabono ikeko lito bwata bono nkebwento ko kwanero